Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan selamat berjumpa kembali masih bersama kami Napower Channel. Alhamdulillah di kesempatan sore hari ini kita bisa hadir dan berkunjung ke kawasan parkiran BNR di Kota Bogor. Dan di sini di depan kita ini ada 3 unit armada bis ya. Rombongan PAUD Wijaya Kusuma ABC, 3 unit bis. Dan sementara di mana para pengunjung mulai datang dari lokasi wisata ya. Dan di sini para manajer Kota Bogor sudah mulai beraksi berjuang demi sebuah konten ini nih. Namanya Mania Edit Kota Bogor ya. Hop. Ini sepertinya mau wes mantap. Asik. Asik nih. Tuh mengarah keluar ya, mengarah ke jalan raya. Asik. Nah kali ini kita di atas dulu ya, karena selama ini kita di pinggir jalan raya, dan sore hari ini kita di atas dulu. Mana lebih jago pantauannya, dari atas apa dari bawah? Asik ini telelenya, ramai ini. Tuh lagi belajar motor. Asik. Asik. Asik ini dikawal. Diamond. Selamat jalan buat armada bis Diamond Jet Bus 2. Asik. Nah ini menyusul ya, ada beberapa unit lagi di belakang dengan perlahan keluar di pintu parkiran. Bumex 99 dengan perlahan meninggalkan lokasi parkiran BNR Kota Bogor. Jet Bus 3, wes mantap ini. Cuma sayang 1000 kali sayang Bumex 99 tanpa telolens. Selamat jalan buat Bumex 99. Masuk dia. Asik. Selamat jalan buat armada bis Diamond Jet Bus 3. Semoga sukses selamat sampai kota tujuan. Didandani dengan oleh Adi Putro. Wes, semua masih ngumpul ya di pintu gerbang Jungle, menunggu sambil menanti kehadiran rombongan dari lokasi wisata. Itu dia. Ini udah pada bubar ini para manianya.
Oke ya, terima kasih berikan sahabat semua. Ternyata rombongan yang ini sudah pada pulang dan tinggal ada beberapa unit armada bis lagi yang standby di parkiran ini. Mohon maklum karena ini mungkin hari Jumat ya. Apa kita telat hadir saya kurang tahu, tapi itulah rezekinya hari ini. Gitu-gitu sudah alhamdulillah. Ini ada 2 unit armada, ada bis lagi nih. Nurul Hidayah. Apa ini? Putri Soleha. Nurul Hidayah. Nah itu abang-abang sopir lagi istirahat. Ada telelenya? Hah? Ada basurinya? Hah? Lagi karaoke di dalam. Lagi karaokean. Masih bersantai di samping. Sana kita, ayo kita nunggu sana lagi. Yuk ke sana. Ayo. Yaki mana ke sana? Ayo. Kebun berangkat. Nanti berangkat lagi, ayo. Siapa? Ayo kita ngoyot dulu. Ayo. Ngoyot. Nanti berangkat bisnya nggak ada lagi ha, seperti kemarin telat. Asik. Nah, dari kejauhan udah mulai terdengar basurinya ya. Ini detik-detik melepas, tinggal landas dari kawasan PNR Kota Bogor.